Nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Egosori y'okwegia ya Nyabeta nigo ekoretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomogwekani o Camel Park. Bono noroche, bono takari kobwata, bono egento ngokora, bono nkoyebeka omofuko, bono bono ng'aki o ng'aki oroche bono togokora. Bono, inche ebirengererio biane nigo, omwana oyo ebwenerete agende rero rero, mambia agoke gochia esukuru. Eeh. Chingaki chiachire, inche ngokora iga, torochi nkogenda nange echiro gosonga aria kogora rinagu, tiga nsoke nere, na omwana, ng'ende nganye John aria etaoni omwakere esimi omotebie noo onde echiro aria aichoyie omwana, mambia amoire esukuru. Lakini naende okore iga, ntogende etaoni tobere oo na omwana tochunge boire, egesunte gatonyore etaoni, ofuatirie esimi oigwe ng'a Karatiga esi e- ngwakare, naigu esi naende omwakere oyo omotebie noo oyo gwaka oyo gwaka nere. Iyo alo Eh. eh omanyete igo igo naakire nanyorire ng'a esimi iga ekorangeria lakini bono rende tokari koyebwa nayeakire kabere eh obe egasi kwabwate. Bono ng'aki omanyete omwana oyo Upendo nachete mochokoro oyo one, no noo tore nere igaa, namoreta rero ee rero. Bono rende omwana oyo, oroche buna amatuko aerire, ndoche ng'a omwana oyo nkonyorwa are amasomo. Naye nkagerete ng'a erusa yago ochitereti, gose bono? Mbora ngotira kwarenge, ndiri bono ndiri ogotira obe. Igo yaani ng'a nechianga kwange kopanga kere gese ng'o otire ochie Nairobi rero? Bono rende rirorio bono kora iga, oroche gogocha o eh nabo, bono egento ekia ogokora na eke iga omwana one, bono imoka iga, buna ogocha omwana oyooo ng'ina koro nkorwa are iga iga ngocha are na omwana oyo mpaka etown iga abwo. Bono nkombutora nonya. Omanyete nonya na egasi eye ngokora tobwenereti timbwenereti gokora narora yaya, tiga nche nkobwatia chinyeni echi ninka. Na tomente igo omente echinde torochi echi nko nkogota chikare, Lakini bono oyo omente osimegete mente nere echinde. sukuma nki motare osimekere ase eraini bono omanyete iga iga ekoba egasi enkong'u sana korwa. Mbuya ere na eria yagure gure na eraini ere oise koyetirania iga, nabo ekoirana Bono eraini. tiga tosimore togosimora gose toreme tobagocha komenya. Osimore oriki naende osoe kogora chinyeni. Mboro okorusia ebite, okorusia ebite obeke egaki bigendererete kobwata, eyende nero negendererete konya koriegwa. Gose tokanye Tenena, embura tenena, tobae tenena, korema. tenena twaisire Lakini gotabokia. etema sana akong'u tata inche Tenena, gaki eh. embura mbono egotwa, tenena ango oburuge iga tokore iga. Gaki manya ekero buna iga igo ometema. Ndero obwate ribaga nainche, riogokora egasi eye. Gochakera mambia tingaiye naende aa, aye okare ororo. Okoroseria chinyeni echi. Geticha eke ntaete gokerosia. Nani morakora korema? Bono nki eke bono? Yaani omonto no- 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 norikairwe iga, atebe mobisa ng'aki tarasiba, atere mono tari mono buna atwate enkaoni bono nki eke? Norikairo norikairo no yaani norikairo ng'aki ebwate, korwa mambia, obwo na obochinga yaani obwo na obosensi obwo na obosensi. Tagocha rende na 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 yaani nonya erongori ya ebituma, ndeme maate incha, mobisa mobisa mobisa, abarogi aba ngai babogete korwa bagakoroga, mobisa Nkaoni oborimo bwane, nkaoni oborimo bwane, obwane iga ng'eire iga, baba okandoka, okandoka, okandoka. Aye omwaka oyo, kai, ng'ai giacha? Ogoprokia oboremo, yaani ndeme, Nyasae ogokonya, inche nagotebi iga, inche mobisa, tokang'ana nabwate maremo nkaoni ngakora, ng'ai echabu eye yagenda gochia. Kwanza obokombe obo, nabwo nkoeakana, bi- bi- togonkora ebinto buna you are very stupid. Stupid na egesongo eh eh eh. We ni mujinga, mujinga na egeswahili tari bo. You are very stupid. Ng'ai egento eki kiare kemogo yaani nonya rikairo emechie gotwara rikairo tata eh. Omanye gocha ng'a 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 aye kora, aye bono kora Nyasaye nare naye. Nyasaye, Nyasaye akabambwa omosaraba, nenye tokang'a Nyasaye nenyora aria nagopimerete etini, ngokogwenge. Tinondigereria igo, goika rero tata omino amanye nki kegendererete. Mbuya okomotebia. Ase nkomotebia ekegendererete. Bono ekero kwamotebire. Ase amanye nki kegendererete. Alafu kikebe. Inche omanyete tori kongosa tiga Nigo okogosa? Inche bono iga nomonto omonene, tori kongosa. Bono okagete egento eki ndaisikere iga? Nomotei na nseri kende gionsi arakore tori kongosa. Naende ti rituko ndiri ndatige gwancha mogaka. Bono ase ekeri ng'eruete, kora kende gionsi, kwanza buna agoika igaa, inche ngotang'ana komotebia. Sawa tiga I ache. don't care. It's either ontigere mogaka, gose amang'ana asareke iga iga bono. Kende nkeiyo orakore ng'a notebie tata ng'a sijui about mogaka, kora kende gionsi eki orakore, hakuna kitu inanitisha. Naende tiga ngotebie iga for your information, iga ninka, So, ntake tata agosari koruga ogende semi. Nimbwate eright ekero kia omwana. amanyinga nanseri. Of course Inyora that is lazima my agoseri. brother, my He's my only father, brother. my father. Okay, he's your father is my brother. Genda genda ase tata omino obere oborimo bwa iso. Inche iga nase tata one. Ekero tata akwete, momura ominto nere tata ominto otigarete. Noroche? Nikiamua, noche otesigeti, otesigeti omanye ng'a nainche nobwate gonsika ong'e amasikani, nitamwambia nitaenda, utaenda. Irore rango, ngosike. Otesigeti, onsike ong'e amasikani. Wee ganya bono, ganya noche osikwe. Ng'a ine aunty, gento ki eke? Ee bono, nyoko omoke. Inche na mama omino nigo difference. Noroche? Nyoko moke. Tindochi gose ninkwe amasikani. Ong'ete ong'a I don't care. Cha muhimu hapa ni mogaka nataka. Okore esika kwanza omanya gosikwa. Aye nomonto Yere bosa. bia tiga nchimbe bosa. Kwanza ongaragarete timanyeti nkaranserete naye iga. Togosuka ng'a ogoforced goisaransa kanga Tobasa ochiete. goika igaa. Tobasa goika igaa. Oikaransere esimi yane. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Nyabeta. Ee, goika saa nane iga, eh, saa nane, ee saa nane, saa nane ee bono, echio nabo chichingia nabo nabo okonyora oikire, erinde rende otiere na omwana, gose bono? Nagotebetie aye, rikwang'akera riria nagotebetie ng'a omwana mpaka morente, bono namoretire. Ee, omanyete ntagete gasome, buya mono omwana one, aya bye, eh bono. Mogaka misachi. Yaani manya Ore omong'aini. manya togokwana igo togokwana Eh. naende nori naye nori agoaka bono naye naigure buya. Omanyete yabeire egesio ekiya, ng'a nkogenda arenge, yabeire Eh. egesio ekiya kwanyora na omwana, bono tiga nsoke, Eh. ng'ende aye mo ogoaka mote noo ndarie echira aria ase Eh, bono, nkobea, eh, bono. omanyete naboete tagocha mpaka akoi mwana, tiga nsoke na omwana mpaka etown, Eh. aiche aende na omwana, omwana achie kogenda esukuru. Nyasaye one omuya gaki, Naende twamonyora rahisi naende iga. na- na- naende Eh. naende gochi gochi gotebia, Eh. yaani nigo nanyora akamwana aka kane yaani ke kaboiri orakang'a na esabari, lakini akarekana ng'a na esabari naende naende nkomotamia arenge gochia ase gete. Onye otaka esabu mapema, Nkorora buna nkomotamia gasibiri. arenge. Karebete se. Nigo nigo atagete komoira ase gete lakini, Eh. Nyasaye buna are omuya Nyasaye otari ko Nyasaye Eh. otari koyana embe eye, Nyasaye oo Eh. Nyasaye okoigwa amasabo abanto, Nyasaye otari koria obokima, Nyasaye otari konywa amache, Nyasaye omotongi, Eh. aah oko onkoreire egento ekia. Ah, okorire buya sana. Bono rende inche egento keratebe iga, Eh. bono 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 rosi kende iga iga to- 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 omwana na Totanda ndosi kende Torara Ochi omwana bori. arari bamanya. Nki ekeberende? Sawa omoiseke nare okong'a obwoba gati kaberende. Moiseke ki naende? Omoiseke nare okorokwa Kemunto. Kemunto oyo oyomo? Eh, last time nang'e gwang'ire, Eh. akamachi kong'enta. Tobeti buna ngokwana emioyo. Nki agokong'entera bono? Mbeka kominchoria ngatama. Eh, Kemunto oyo tata oyo okweroka esimba. Naki? Kwamwakorete omong'ina mogondo. Ah, nyancha amatata ase aya nakoma. Kwani mware koburugera? Inche mburugerete omokaro. Ah, egasi eye neng'u tata. Akorera? Ee, ore korera mbona abokire gochaka. Kwamoire ritoke? Ee, namo. Nero ngorere? Anga konywa. Rota mwaki oroche ngogotigera? Mwana tari korera naende naye gosaretie egeticha eke. Nonye rikongiro riria ekero Atingasarire okorema, egeticha rema. ekero okorema rikongiro kwarusia, Bono kwabeka kando. Naende bono naende indi kwaika inki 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 kiabete? Inki? Indi bono kwarwa Mombasa? Nabarire tuta. Kobarira gose ogakea? Atingakea oo. Yaani oko Oo. kwenda amatuko abere kwa Atingakea. Naki oroche nachete ngaterera ng'a omwana smart. Lakini Tinchencheti nyamusi mabu. Agachenchia akare akwo nagwatire Yaya omonto teri ekeene. okorea, amaene nachenchete noro buna atererete sana. Iguma, mpaka tobwekane na omwana naki oroche. Bono niwache bamachiri kobwekana na omwana oyo. Alafu. Inki kiaba inki kiabete Gose rende? nerire rende tiga nani arabwena togende. Mokira tiga arabwena tochie toende. Igo Rema, tarakonyeka? Bado gose nemete twachete komorigeria ekegusi. Mama ere Emete okomwabo nabo- kwabeire. emete tari gotwerwa atomerwe. Atomerwe. Arache rende iga naende egasi egende naende asoe Gasi goteseka tekwenda nkaga iga. Gasi tekwenda pi. Yaya konanga naende esabu njabaitete nere. Konanga emwagete esimi, arigerigwe emete, ekero airwe emete eywo, Kwebire mama Achenche ontomete ere. agantebia onye kagozidi onye gakomenta korwara morete ka. Bono oyo ogosmile iga namentete korwara aye. Aye, kiarabwene rende toche tokobora. Konanga ebesa eye bono mwatomete Nyamosi iga naki iga. egasi akoengerete tigana ne riicho Naki riri. egasi ere nkaga. Aye mobisa, mokagakia erongori korwa nakarosia tiga aria nkagete ng'a nkwanywe. Okagete Ee, ng'aki Twarochi gwaka konywa. ng'aki gwakaga taraimoka torande oranywe erongori. Tiakombwata tiakombwata ntarakanwa besa, kende gochia aria orore kwanza omogaka oywo oyo ogocha gonkwanera ebikori bitaiyo iga na emete, akoe chibesa chiogende okogora nonya endagera. Bono gaki kera atakwa gose Oe chibesa! Aye nomaete lakini? Karatiga aye ngo Nomaete? are. Karapo. Eye ne efomu. Karapo angocha are. Toraenda oranywe. Genda morigi, eh, akong'ere chibesa nareme korwa maate aria bono onde round two. Gocha are tiga nkobogorere Ya, rikori no, tomanye kepindi- gocha tochidai. Eh? Tomanye gocha todai. Tiagonsumbua. No togocha naye. Gesare, inche sitari aye Gesare, Ngocha tore todai gaki otaborate. mbora ekero nabwate chibesa naende kwandocha omonto. Bono ntoiyo naye bado. Togokwa. Toraenda aye, toraenda tiga nkobogorerie na obokombe ngocha tore tomoyie, togocha kodai chibesa echio. Ng'ai gwesibia korwa bono ng'o ore? Aye nomonto nkorigeria chibesa bono ntari koria chibesa chiomena? Toraenda aye, toraenda. Tiagonkuna. Bono mbwate temperature, pressure and conditions chi temperature na pressure naki chikorwa ase egesongo. Toraenda karatiga ebi manye enchara yonsi yakonyarire. Bono nkobogorerie obokombe aye togende, gose naye okobogoreria. Ngokwora inche nagotebia, tebia omogaka oria ang'e chibesa. Ngokorera na kende nkeyorangwa. Bono okumeti obwate esimi. Ngokonywa sae buna Bono echai ninki? ekokaye. Eke ninki? Hmm? Oyo information iga minto. Mino kintu gani? Eh? Hapa ni kwa brother zangu, my own blood. Tiga nkoeresa Ah, igo tiga iga kelele. minto ngani bono iga okogenda okogenda seino obere oo. Iga iga mwa mumuro minto. So? Eh? Una kare tata omino neche my brother nimbwatire Your brother kiokobera. eki? Manyingane gaki. Kero okobera omomura omino igo ogwesika, gwasika na abanto bare oo. Nsike ng'o? Ebeke Boyani. buya orendwe. Ng'oko. Bono ti- nanya korendu. Ebeke buya Nanya orendwe. korendu. Ngani nkogotirimbera amache saai. Ntirimbere Na utaenda. bone hadi umechelewa by the way. Eh, kwanza nabo kwanza nabo ntaite igo. Tonse Ng'ende yatereri. mbeke mo mugako we mufuko nchengo yu ndi twachire nere. Aki ori nkomoringa Noche niga. mogaka, mogaka ere turi komanya. Sasa ninche ngagoteba. Tirangokani. Ase muri koroka ni baby. Oyo ne ribaby riane agire goteke toroke ase ore. Rinde rionsi okondosia genda orore omwana, nere egasi oranyare tiga nkore igaa. Tiga bono onye korosera anchigo. Ng'oretere iga gose oche koria nyuma. Naerete mogwatebia oyonde ekero agocha mogondo takobeka rongi ya safari. Oche omorigerie Naye chidera. okogora Kwanza gose ndwaretete chidera korwa Agose Mombasa. nere okogora igo Ba inche nkogora nkiigwerete bobe. Aya, naretete chidera chiogochera mogondo korwa Mombasa. Nyanchete egusii torabeke edera echi aye baba Gochia. beka erongi yago gekogota ntokogora. Sawa aye omogaka gwateire Aye. tiga togende gochia gwateba ng'oretere iga gose Ndagera. ngoche oroche kore. Ndache mogoroba bono ntaete nkore pi. Kora rende mambia togocha Oyo mogosi kagokora Nyasaye mango ebesa. Ngokora ara. Eh, ng'ina monto. Mama, otiandire chindang'ani. Agocha pi yaani. Ndengi noroche ki genderete gokora. Inche mbwate mogondo, nimbwate bono obokombe ase mogondo. Rikongire ogocha korusia notari mana bogocha riria riachire kwarusia iga kwabeka amo kwabeka nonye na ensemo iga aria. Totogora rende Gose koira nonye mpara aria kwabeka ororo. Abanto banya gotacha rende riakuna chinyeni chiranyore nonye na oboyo otikiine. Bono moratiga mwaburugera rikongiro mwatogora chinyeni. Totogora emboga rata emo. Eri ne rikongiro, tari mboga. Anyway bono. Eye, eri ne rikongiro gose ne emboga? Rigereria. Eyio bono yaya emiaka yabeire mbora na erieko nyekonachi bono, omanyete aa tari mang'ana gose tari mochenu. Nomanyete oyonde nachete aiga aka akarenta riberera. Oria. Eh? Nyagare. Yaya. Bono inche mbakwane ning'o togokwanera nere? Agacha minto aa? Eh. Ririri. Mboro nomanyete gekogera nkwakwanete okamotebia aye ore sehemu za bwani huko, ore bwani Eh, mono. gose inche namo nachete komoakera esimi akanga kobwata nkarora the best nini ni kum nokomotomera etext motebie naro asokire inki naende achete korigia minto. Aya nachete, naende amang'ana by the ta na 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 naumanete. Akoumana. Naumanete. Kwani iga iga agocha bomanera inki atari kondigeria anya konyumana. Tari koomana rende gochia igoro, omanyete ekero omonto agokwana na obororo mbara nabo enga na okoomana, yaani enchera are gokwana tagokire. Inki ng'a Kwarorire? Igo bono nere buya orore enchera omorigie, orakwana nere. Inki kiare koomana? Bono mbara nabo agokoeresa, bono naende ote inche nagotebia tari mochenu inche nakoa information nana ki, yaya onchomba nasiogete iga iga agacha gokorigia. Oyio orachete go confirm ekero aigwete kwamotomerete emessage okamotebia yaya nkwachire aria, agacha rende go confirm ng'a nekeene, lakini naende bono nakabu naeresete, lakini ekero asoka ta takoreti ki? Takwaneti ng'a yaya yabeire iga na iga. Bono aye oraire orarore naki ogokora. Karatiga, gose namang'ana aya ekero ebiontebetie. Kora iga. Iga computer aye tiga nche ng'enderere korema iga, nkore mambia naende tinkabwati ribaga. Tiga nkore ki? Aye mama gakoboria, motebie nasokire. Tiga ndamorigie, nkwane nere buna ntebie. Aria bono, amaino. Ekero gwachete agwo okoragera mono. Baba, gose enda neye endagera. Omonto Nkiotete oboke endi. mambia, omonto oboke mambia oaregete lunch, supper, okoragera okoragera na Kwa raha zangu, kwa raha zangu eh. Zako ogotitera obokima tata chigunia ateneti isano chiakure ibere. Kai, gose endagera neya momura ominto nere okogora. Endagera neya Noroche endagera eyio okwerorera ng'a ya momura omino, my friend, utaigoma. Obe tonsika, utaigoma utaenda. Okwenda nkagari ochie goteseka na oigome utaipata. Ase okorenda kwanani, gose nere otigaire buna tata ominto iga iga. Bono kero Yeah. okoreta obomwenu, nkobidi ere akobwate. Omwenu ki, babu noreti gontebia kende gionsi aye. Aye Kati omanyete buna bono, ntigia kende. toigweti, toigweti eki ogokwana omaete. Ase eng'encho naye ore into your senses. Toigweti. Lakini omanyete buya Common ntango sense goteba. yago eraire. Tiga echire are lakini inche tori gontebia Ninkonya kende kuargue sawa. ne fool. Eh, kange gwakirete kare if you are not that fool. Siezi argue na Mogigereri. fool. At least I'm brave. Siezi argue na fool. Sina Ganya misi yangu. otogigwe. Sina misi yangu.